Norm nduqc nor ninh daaih ninh gorngv yie mv haiz, yie gorngv ninh mv haiz nor, yie hnangv dorngx tov zuiz oc. Weic zuqc ih hnoi wuov, mbuo maaih camv dauh nyei mv haih wuov mienh waac nor, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo deix mbuo caangh laangh daaih meih douc nor. Liuz yie maaih wuov janx-nzaangc yie zungv nyei, maaih janx-nzaangc yiem ga'ndiev nyei, mbuo doqc janx-nzaangc oc. Mbuo mv haih wuov mienh waac wuov, mbuo doqc janx-nzaangc duqv nyei. Maaih janx-nzaangc yiem ga'ndiev. The Bible that has both Mien and English, so I will not be reading it, so you can read yourself. I see, I see. Yie hietv i liuz nzung hietv naaiv liuz, mv baac ga'ndiev liuz yie dangh nqa'haav aav lamh jomc wuov yie longc, mv baac yie zorqv hietv jienv naaiv ndaangc liuz beiv zuqc naaiv nqa'haav maaih Ging-Sou gorngv taux zongc zingh nyei jauv nor, yie oix hietv jienv naaiv bun muangx. He has two-line traditional song. It's not gonna do it now, but later. Yie gorngv joux lorqc, gorngv joux nzaangc dangh mbuo muangx jienv. Naaiv aac, yie mv hiuv duqv mbuo mienh nyei hnangv nor heuc mv diuh nzung, mv deix nzung naaiv ninh mbuo heuc waac-paauc saan fai yie mv hiuv duqv, yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc yie oix doqc bun mbuo muangx. I don't know the title of this song in Mien, but I'm gonna read it to you guys. Liuz yie doqc guaaic wuov hlengx wuov oc, ninh gorngv, yaac zongc laaix nyouh zongc koiv mueiz, yaac zongc siem-saa juov zongc zingh. Zongc zingh zongc taux juov nyietv juov, fangv zingh fangv taux maanc ninh ciou. Yie gorngv hiuv jienv naaiv oc, dangh nqa'haav joux yiem ga'ndiev. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. He just say something like popcorn popping, so I don't know what he said. Just laugh. Gorngv taux, He will explain to me later. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor jangx, mbuo jangx yietc liuz jangx yietc liuz hnamv. Mv deix nzung gorngv taux. It says, when you believe in God, you need to remember, and you need to remember forever. So that's the translation, okay? The popcorn popping translation. Liuz aac, laengz zingh dongh meih mbuo maaih deix yiem go nyei daaih, maaih deix yiem fatv nyei yaac ih hnoi aengx daaih caux jienv houc mbuo nyei Tin-Hungh laengz zingh. Thank you for those of coming far away and those locally coming here today to worship with us. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. May God bless you all. Ih hnoi nyei Ging-Sou oix gorngv taux Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nzengc. Today, the topic, the theme is God can do everything. Liuz maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux nor? Mv maaih. There's nothing too impossible for God to do. Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc yiem mangc mv buatc nyei dorngx zeix cuotv daaih. Because God created everything from nothing. He created. Liuz mangc duqv buatc nyei yietc zungv yiem mangc mv buatc nyei zeix cuotv daaih. What we see was created from something we cannot see. Laengz zingh Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo ndau wuov zipv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Thank God for accepting us. Liuz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux yie longc mv yiemc Ging-Sou beiv taux hnangv dangh ga'ndiev ganh nyungc deix nyei. Okay, the Bible is this verse right here. Liuz aac, Ging-Sou Ye^le^mi 32 zaang 27 yiemc, ninh gorngv taux, Yie se Ziouv, yietc zungv baamh mienh nyei Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc weic yie aqc jiex ndaangc fai? I'm gonna read Jeremiah 32:27. I am the Lord, the God who rule all people. Nothing is too difficult for me to do. Liuz laengz zingh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv tengx jienv mbuo aengx baengh orn nyei ih hnoi aengx duqv gapv zunv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc fu-sux ceng Ziouv. Yie mbuo a'hneiv haic Ziouv, ih hnoi yaac maaih deix yiem go nyei daaih, maaih deix yiem jienv naaiv fatv nyei ih hnoi yaac duqv daaih taux caux jienv juangc jienv hoqc taux naaiv deix Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv zeix maanc muotc maanc horngh zeix, Ziouv zeix nzoih zunh, Ziouv yaac aengx bun Ziouv nyei leiz-latc njiec taux baamh gen bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih zanc yie oix jiez gorn hoqc naaiv deix sou, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie yaac tengx jienv dauh dauh yiem muangx nyei mienh. Tov Ziouv yaac bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, tengx ninh mbuo yaac haih porv mengh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Liuz mbuo mingh mangc gaax ganh kangv oc. Liuz aac, waaic deix nzaangc jieqv mingh mbuo mangc duqv buatc nyei oc. Buatc nyei oc, ok. Yietc norm naaiv jieqv mingh mv zien oc. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo doqc naaiv deix naaiv yiemc sou ndaangc yiem Lomaa da'7 zaang da'8 yiemc. Meih mbuo mangc Janx nyei ga'ndiev yaac duqv nyei haih mangc. Okay, you can follow along in English in the bottom. He's gonna read me. Lomaa da'7 zaang da'8 yiemc. Zuiz bangc leiz-latc zoux gorn lorz qangx bun yie mauv naaiv mauv wuov. Se gorngv maiv maaih leiz-latc, zuiz ziouc daic mi'aqv. Naaiv za'gengh zien weic zuqc Tin-Hungh bun leiz-latc njiec daaih. Ninh zeix ziangx maanc muotc bun leiz-latc njiec taux baamh gen bun mbuo. This is true. God created everything and He gives law to humankind. Liuz maaih leiz-latc, mbuo cingx daaih duqv ziangh jienv, yaac aengx maaih leiz-latc bun mbuo zuqc kouv nyei. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh. The law guide us in our life, and sometimes the law punish us. Liuz mbuo mangc jienv mingh, liuz yie doqc, yie gorngv zoqc nyei, mbuo ganh bieqc hnyouv. So just follow along. I'm gonna keep it brief. Liuz, baamh mienh maaih i diuc hnyouv. Human has two heart. Liuz mbuo mangc Lomaa Sou da'7 zaang 14, 15 yiemc. Weic zuqc baamh mienh maaih i diuc hnyouv weic haaix nyungc? Baamh mienh Tin-Hungh zeix cuotv daaih longx nyei yietc diuc hnyouv, mv baac nqa'haav benx maaih i diuc hnyouv mi'aqv. Human has two heart because originally God created perfect, but later on, due to sin, we have two because of sin. Mbuo mangc gaax 14 yiemc oc. Mbuo hiuv duqv leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx zuiz zoux nouh gauv. 15, yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux, daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Liuz, weic zuqc Tin-Hungh zeix ziangx mbuo mienh maanh, zeix ziangx maanc muotc, liuz aengx zeix Aa^ndam mbuo. God created everything, and then God created Adam. Zeix ziangx Aa^ndam yaac mv maaih cai-doix, Ninh aengx zorqv ninh nyei la'saengx mbungv zeix dauh faang-puix doix bun ninh. And because Adam was alone, he created a partner from the rib of Adam. Liuz Tin-Hungh bun leiz-latc ninh mbuo wuov norm ziangh hoc. God gave them law, a rule to live. Ninh mbuo zuqc yiem wuov norm huingx. In that garden. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, meih mbuo maiv dungx mangc, maiv dungx nyanc naaiv zungh biouv. God told them not to eat from this tree, this fruit. Weic zuqc naaiv zungh biouv mbuo nyanc liuz haih daic aqv. Because if you eat from it, you will die. Huingx gu'nyuoz nyungc-nyungc biouv mbuo nyanc duqv. All kinds of fruit in the garden you can eat. Yiem naaic daaih, Tin-Hungh mingh mi'aqv bun ninh mbuo yiem huingx. God allowed them to live in that garden. Naang, Saadaan ziouc bieqc naang mingh nduov ninh mbuo. Satan came into the snake to tempt them. Naang naaic gaax Haawaa, meih, Tin-Hungh mbuox haaix nyungc meih mbuo? The snake asked Eve, "What did God tell you?" Haawaa dau naang, Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc nyanc duqv, mv baac mv zungh ndiangx nyei biouv mv dungx nyanc, nyanc liuz haih daic aqv. Eve told the snake, "God says everything in this garden, all fruit except for this one, we can't eat. If we eat from it, we will die." Liuz naang ziouc mbuox ninh, naaiv nyanc liuz caux Tin-Hungh fih hnangv guai. But the snake tells Eve, "No, when you eat this fruit, you will be as smart as God." Ninh ziouc gorngv, yie oix guai hnangv Tin-Hungh, ziouc gaeqv daaih, gaeqv duqv i norm daaih. Because she wants to be as smart as God, so she picked two. Bun norm ninh nyei nqox, ninh nyanc norm. She ate one and gave one to Adam to eat. Ninh wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maaih doz beu jienv ninh mbuo nyei sin. Doz. Doz naaic mbuo mienh waac gorngv doz, Janx waac yie mv hiuv duqv wuov. Maaih, mbuo faan daaih doz maaih ziex nyungc, doz mienh, beu jienv, maaih doz beu jienv sin, maaih doz buang jienv sin, mangc mv buatc. Meih mangc mv buatc, yie mangc mv buatc meih. Buatc nyei mv baac mangc mv buatc sin. Because when God was cover them prior to sin, they were not seeing each other as naked because God covered them, so they were not able to see the nakedness of each other. Liuz ninh mbuo ziouc nyanc biouv aqv, a'hneiv haic nyanc aqv. After they took the fruit, ate the fruit, Nyanc baac liuz haiz sin laengh gaengv nyei yiem. Immediately they start seeing themselves as naked and each other naked. Ziouc haiz meih buatc yie buatc meih nyei, biaux bieqc huaav lomc mi'aqv. So suddenly they feel ashamed. Prior to that, they've seen each other naked all those time, but there's no shame. But suddenly, after the fruit, they immediately see the shamefulness of each other. Ninh mbuo ziouc nyaiv daaih zorqv ndiangx-normh buang jienv ninh mbuo nyei sin. Therefore, they have leaf to cover themselves. Tin-Hungh daaih heuc ninh mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv. God knows that they have sinned. Tin-Hungh naaic gaax ninh mbuo, mbuo yiem haaix jiex haaix mi'aqv. God asked them, "Where are you?" Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem huaav lomc. They said they were at the, hiding in the Ninh mbuo, forest tree. Ninh mbuo maiv doz beu ninh mbuo, ninh mbuo nyaiv mi'aqv. Because of nothing to cover them, they're ashamed. Liuz yiem naaic daaih mbuo cingx daaih zuqc maaic benx tengx zuiz zoux nouh gauv mingh. Ever since that time, all human beings are born with a sinner, slave to sin. Liuz mv baac laengz zingh nqa'haav Yesu, Tin-Hungh aengx bun Yesu daaih njoux mbuo. But thank God for sending His Son Jesus to save us. Mbuo ganh mangc yiem wuov Lomaa da'8 zaang da'3 yiemc wuov, mbuo ganh mangc mingh oc. You can read yourself in Romans 8:3. Liuz, weic zuqc zuiz yiem mbuo nyei sin yiem naaic daaih. Ever since then we have sinned. Yiem mbuo nyei sin zaangc yaac maaih aapv eix. We have sinful nature. Liuz cingx daaih mbuo oix zoux nyei mv baac mbuo zoux mv duqv. Therefore, what we want to do, sometimes we cannot do it. Aapv eix zuiz aapv jienv mbuo zoux. Our sinful nature make us do the sinful thing. Liuz cingx daaih hoic zuqc mbuo. That's why we struggle. That's why we face a trial. Mbuo oix zoux longx yaac zoux maiv duqv. We want to do good, but we can't. Weic zuqc naaiv deix aapv eix hoic jienv mbuo zoux jienv mingh. Because of the sinful nature that we were born with is making us do. Hnangv naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh goux mbuo. Therefore, we need to let God rule us. Mbuo zuqc fungx mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Offer our life to God so He can be in control of it. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Let the Spirit, Holy Spirit lead you. Liuz mbuo ganh mangc ga'ndiev naaiv, maaih Gaa^laa^tie, mbuo torngv zuqc mienh bei Gaa^laa^tie caux da'5 zaang da'7 yiemc naaic, mbuo ganh mangc mingh oc. You can read Galatians 5:17. Liuz yie mbuo aengx mingh ganh kang oc, mbuo aengx mingh suiv mingh ganh kang mangc gaax. Zuiz se waaic taux daauh, liuz bun mbuo zuqc daic hnangv. Sin lead us to death. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Therefore, we need to trust in the Lord. Mbuo mangc gaax Ging-Sou, Lomaa da'7 zaang 13 yiemc. Romans 7:13. Wuov nyungc se gorngv leiz-latc longx nyei, leiz-latc haih bun yie daic fai? Zungv maiv zeiz. Bun yie zuqc daic, bun yie daic se dongh zuiz. Zuiz longc longx nyei ga'naaiv bun yie zuqc daic, weic bun yie hiuv duqv zuiz za'gengh hnangv haaix nor. Hnangv naaic, laaix leiz-latc mbuo hiuv duqv zuiz se waaic taux daauh. Because of sin that lead us to death, and the law knows that we are sinners. We are truly really bad. Really. Liuz, mbuo ganh mangc wuov Lomaa da'8 zaang 12 yiemc mingh oc. Liuz weic zuqc zuiz yiem naaic hoic jienv mbuo, leiz-latc njiec daaih liuz maaih zuiz bangc, maaih leiz-latc nyei gorn daaih hoic mbuo zoux bun mbuo. From Romans 8:12, talk about sin that lead us to do evil stuff. Liuz, weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv zuiz caux aapv eix yiem mbuo nyei sin. Mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Therefore, we need to realize that even though we're Christian, we still have that sinful nature in us. Therefore, we need to depend on God to defeat this. Liuz mbuo aengx mangc mingh diuh kangv oc, yie gorngv diqv dien hnangv.